Steno Diabetes Centerip inuunerissaavimmut diabetesi pillugu malinnaavigineqarnissannut tikilluaqquaatit. Diabetesi nassuiarneqarsinnaavoq taqqat sianiutillu nappaataattut. Aap sukkua sivisuumik qaffasissimaguni timimi taqqat sianiutillu sunnerneqarsinnaapput. Timimi angisuuni mikisuaqqanillu taqaqarpugut. Taqarsuit soorlu uummammoortut, qarasannoortut aammalu nissunnoortut. Taqarsuit qerattartuulersinnaapput, qallunaatut åreforkalkning, aavilu ingerlaarnera ajoqusersinnaallugu aammalu ajornerpaaffimmigut inuunerit ulorianartorsiortissinnaallugu soorlu taqakkut milittoorneq, qallunaatut taasarpaat blodprop. Taqaaqqat timimi sumi tamaani ipput, soorlu isitta qinngorpiaani, ameraasami aammalu tartunni. Tartut taqaarpassuaqarput, timitta filteriatut taaneqarsinnaapput, ulloq unnuarlu inuunerput tamaat aak salittarpaa. Sivisuumik aap sukkua qaffasissimaguni taqaaqqat allannguuteqalersinnaapput. Taassuma kingunerisinnaavaa isigiarlulerneq aammalu tartut sulinera ajoqusersinnaavoq. Amerlanerpaatigut diabetesi ersiuteqarneq ajormat nalunartarpoq timimi susoqarnersoq, taqarsuit taqaaqqallu qanoq sunnertissimanersut. Misissorneqanngikkaangamik nalunartarpoq qanoq innersut. Diabetesi aamma malissarissutsit immikkoortissinnaallugu attugaq kissarnersoq imaluunniit nillernersoq aammalu annernartuusinnaasumik maligisinnaaneq allanngortillugu. Steno diabetesi pillugu malinnaavigineqarnerup siunnertaraa qanorluunniit diabeteseqaraluaruit peqqissuullutit utoqqalisinnaanissat. Taanna angussagitsigu suleqatigilluarnissarput pisariaqarpoq. Diabetesimi katsorsaanermi tunngaviit pingaarutilli pingasut ukkatarineqartarput. Siullertut inooriaaseq, tassani pineqarput illit nammineq ulluinnarni iliuuserisinnaasatit, soorlu pujortartannginneq, timimik aalatitsilluartarneq aammalu innersuussutit malillugit nerisarneq imertarnerlu. Aappaattut nakorsaasiineq. Misissukkat tunngavigalugit neqeroorfigineqassaatit, aap naqitsineranut apparsaatit, aap orsuanut apparsaatit, aammalu immaqa aap sukkuanut apparsaatit. Pingajuattut taaneqarsinnaavoq ajortussarsiorneq. Ajortussarsiornerup siunertaraa diabetesimut kingunipiluusinnaasunut siumooriniarneq. Siullertut isit misissorneqartarput, isi qinngorpiaata ameraasaani, qallunaatut taasarpaat nethinde, allannguuteqarnersoq. Allannguuteqarpammi inuup maligisinnaasanngimmassuk. Isit ukiut marlukkaarlugit misissorneqakajuttarput. Aappaattut tartut ukiumoortumik ajortussarsiorneqartarput, qooq aqqutigalugu. Pingajuattut malissarissutsit ajoqusersimanersut misissuisoqartarpoq, isikkat aqqutigalugit. Tamanna pisarpoq ukiumoortumik fodterapeutimi misissortinnikkut.